Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Edei Miguel Bernardo. I wia pelien dahlen Dehpehk, sahw Dehpehk powe. Ei kepikon sang Sangoro, 209. I pahn kis soia ma sapwet Dehpehk. A mwowe, pwe sapwet at siluh, ede at siluh. Mwowe, e mallerei. Pwe sohte dipwin sapwet. Sohte dihpw ieu powe. Ih me adaneki mallerei. Ansou me samworohn Pohnpei kei mwahngiada sapwuo, re ahpw tepda kaudok penehng dipwin sahpw, kanengen sahpw. Kohdo, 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 uhdahn dirala. Ehu saisang kiti, nah medewen pehleng, nanmwarki pehleng. E ketido pohn sapwet, weid pali poweo, lel wasa kis, pali pohn Dehpehk, ahpw mahsanihada lih emen, mahselong lih emen pohn pilo, pwurpwurok nah seri men, e wie duduhp, pwurpwurok nah seri men. A mahsanih, kitail kasaieng mah sahpw, kitail lehn mwese mah dahme wia wasa kis. E ier ketilong oh poudekdi wasa kis. Tehn wereo mihmihte pali pohn Dehpehk, I wia apwahpwalih. Wasa me I lohdi tehn waroh ketiau, mie mihmihte lel met. Iang kaudok sahpwo pil dirala mehlel. A ehu saisang peirahn Madolenihmw. Iei pwoud kehlahk takai oh pwoud soangen Dehpehk. Ohl riemeno, ira dake rahniok pwoat kohdihdo. Re ahpw kohdo ihlong wasa kis pali pohn Dehpehk, eden wasao Pohn Ekenare. Me adaneki Pohn Ekenare, ara mehn riemen pohn ahk, pohn rahniok. Tehn wararau oh samara ketiau pil mihmihte lel rahnwet. I pil apwahpwalihete lel rahnwet. Iei pwoud kehlahk takai oh pwoud soangen Dehpehk. Pwoud soangen Dehpehk, ohl dupwin pahn mei. Pwoud kehlahk takai oh ohl lasalak mei. Ira kousoanehdi sapwuo, emen soumesehla takai, a emen soumesehla dehpe. Ansouo, mwekid keriauo, sahpwo adaneki Peirahn. Ira pelikilikihte mwarako kohdihdo pwe kou soangen en dehpe ko pwoud kehlap takai. Pwe dene mwo I kin rong me dene nan Pohnpei pwoud limau. Iei pwoud soangen en dehpe, pwoud kehlap takai, pwoud Soulkinawak, pwoud Lepen Net, oh pwoud Lepen Palikir. Eri ohl akan ira pil pelikilik, ira pil pwoud, ira pil iang pwoud. Rahnwet mengeder kanengen sahpwo. Pwutak riemen pil seiloake, iei Dehkon Dehmei. Ira ahpw kohda wasa kis pohn pwelengen dehpehk nan mwekid kesiluhwe. Ira eri pwukumwar, emen kankin Mailap, a emen ohn Mailap. Ira ahpw pil iang patopato pohn sahpwo, ara nohno kin keinepwih ira. Kalapw ira de kudilahng iang wie pampap ni imwin timwo pwe re tengin sid de kengerahla. Ehu rahno liho solahr tehkira ira. Dah kohdihla doalohda seri ko iang wie pampap sili. A re tengin sid pap. Ira dahdo sang, mwein e kongkola kengkeng aramas sili. Ele dahdo ahpw kasiki. Onarem. Seri ko kilangete tang. Ira pwepwekihdahla ni paina. Pwepwekihdahla. Ahpw ira me kis pil manaman. Lahpo ko kin mwomwen mwunahnihte mwurirahn loal, a mwohrahn ngalangalala. Eri tengin sid kin likilikopwung kohdo nan sido a ira samwalahr. Ira takadahla tuhwong liho, liellam. Asuo. A liho ahpw idek reh, dahme kumwa tangatang kumwa samwa? A kere tengin sid pwopwokihte pahn keng kitail. A kumwa doudihdo. Ira doudiong rehn liho. Ruk. A re tengin sid pahn kumkumwiong kohdo mwurira. Idek rehn liho. Sohte pwutak riemen tangodo me. A liho sape iet ira. Wie kolokol ira. Engedihdo ko ale pahn dawehn kumwa. Ahpw mangohn me kamahkihdo. Eri, re tengin sid kihdilahte mangoh, liho ngalisete dulungadahsang mangoh, doul douluhl. Tangke pwarada ira wahda liho ira pwurodo. Ira pwurodo, ira, ih me kahrehda tohn sahpwo, re sohte kin kang pahsi mahs. Pwe ar nohno mwo. A met re kangada, kahrehda re wiahla, mehn serihn dehpehk wiahla soumwahu en maspilen. Pwehki re kauwehla koasoandi en dahme koasoandiong irail. Sahpwo audaudla oh dirala pwehki samworo ko, seiloak ko arail kohpenehn pohn sahpwo kaudok. Audaud en dipwisou oh dir. Lapalahn sawas kohdohsang nan wehi laud ka. Sipwin mwasangap wahdo e tou pwehl. Salapwuk, mie paipin salapwuk, dolon pwok, dolon iap, risau, dolour, a pe pwukat koaros wisikpenehng dehpehk. Kahrehda sangoro ketikihong eden sahpwo, dene ih tehn wedin wehin Umw. Ansou kiset mwein towe kan me sakanakan, re sohte kadakadaur kohdo dahme koasoandiong sahpwo. Kahrehda Mie ekis problem lel sahpwo. Nan pahr ahpwtehn noko, eng keieu wiawi pwe mwein kisitikin kaudokpe, kisitikin apwahpwalih sahpwo, re mwein kauwehla wasa tohto oh sohte kapwaiada. A e katepen liho, Liellam ong sampah, kiden pihl e wiahda. Wiahda pihl kei takai ieu, wiahda pihl kei dehpehmw. Wiahda weidlong nahmw, wiahda kerehrau, wiahda nintenek, wiahda pwurok, kiden pihl e wiahdiong sahpwo. Ih me tohn sahpwo wie momourki lel rahnwet. Kalahngan. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.